Taruntuk kalian yang suko maota-ota di tangah jalan bawa Honda gitu ah. Kalian manga podcast. Iko jalan umum, indak jalan pribadi doh. Kalian sibuk maota di tangah jalan gitu ah. Atau awak sabagai penonton di balakang? Ota kalian ndak tarangai doh, jadi ndak bisa mandangan ota kalian tu bagibah, kalian ndak bisa mandangan doh. Kalau jaleh kecek lah masalah tu kan, bisa disimakan gitu. Kalau ka lamak ota tu rasonyo, ka tapi awak dulu, cari tampek duduk, atau kafe-kafe kan banyak sapanjang jalan tu. Ah, dibai singgah, dibai ngopi-ngopi, ah, ndak ota kariang awak doh. Dibai maota sampai subuh. Ndak ado urang ka malarang tu doh. Cuman jan di jalan gitu ah. Dan yang bikin awak tambah kesal tu katiko awak kalakson. Jaleh nyo maota di tangah jalan tu awak kalakson, anyo berang lo tu. Panjang caliak ka awak. Sampai ka rumah awak nyo caliak gitu ah. Saraso badoso lo awak dek dibueknyo gitu ah. Padahal nyo yang salah. Jadi, saling menghargai se awak di jalan tu. Saling memahami, saling melengkapi, bukan saling menuntut. Karena tidak ada pasangan yang sempurna, tapi jadilah pasangan yang saling menyempurnakan. Saling melengkapi, saling menutupi satu sama lain gitu. Kama lari ko ah? Atau tadi intinya? Ah, kama lah kecek ko ah.